Keere laadhinoonni ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke, tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti. Barra noonketa odoo haane shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmani Deliil Qasmiyo. Ifediri Federeeshiinete amaale mini qoqqowunni tantanamate woxaratto haare buuxatenni dagate huuro harinsanni gede fajji. Amaalete mini techo harisino leekki paarlaamu diri umikki loosu diri umikki wiinamu songonni Wodiidi daga dagoominna manni qoqqowira heedhannori lee zoonnanna 9 addi woradi daga dagoominna manni mittu qoqqowinni tantanamate dagate huuro assanno gede doorshu boordera annimma uyino. Tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Ifediri Federeeshiinete amaale mini techo harisino leekki paarlaamu diri umikki diri umikki wiinamu songonni Wodiidi daga dagoominna manni qoqqowi giddo heedhannori lee zoonnanna 9 addi woradda daga dagoominna manni mittu qoqqowinni tantanamate woxaratto haare buuxiyo gedensaanni dagate huuro harinsanni gede muro sayisino. Ifediri Federeeshiinete amaale mini qaru songaafichi kalaa Gegenyo Teshaageru soorrote albaanni batinye dagate xa'muwa wiinamu tumo hoogansanni kiphote kora ikkitanni keeshshitino gedenna gobbate jironna ayirrado mannu lubbo aana jawa ba'nenna gawajjo iillitanni keeshshitino gede qaagiisse keere abbate mitto miinjunna poletiku dagooma ijaarsatenna taalleenyu aana xintamino latishsha ulluwisate dagate xa'muwa wiinamunni dawarantara hasiisanno yino. Ledoteno gobboomu soorro harunse amaalete mini uurrinshate soorro assatenni dagatewiinni ka'anno xa'mubbara wiinamunnita bayiriidi seeri aana xintantino dawaro aate hala'lado looso loosanni noota qummi asse Sidaamunna Wodiidi Galchimi Itiyophiyu qoqqowo ikkino yitanno xa'mubbansa dawarantino gara qaagiissa mitto leellisha ikkinota qummi assino. Amadisiiseno techo barra amaalete mini wiinamu songo woshshinohu qaru korkaati dagate xa'mubbara wiinamu dawaro aate noo murciraanchimmanni ka'atenni ikkinota huwachishe aanteteno dagatewiinni ka'anno xa'mubbara balaxote ikkitubba wonshite dagguro woxarattonsa qorophotenni buuxatenni amaalete mini dawaro aate qixxaawaancho ikkase egensiisino. Amaalete minino tenne wiinamu songonni lee zoonnanna 9 addi woradda mittu qoqqowinni xaphi yaate hasiissannonke yite shiqishshino xa'mo garinni deru derunkunni zoonetenna addi woradi dagoomu amaale minnara hasaabbe gumu'lite daansa kule kuri zoonnanna addi woradda federeeshiinete amaale minnara shiqishshino xa'mo laisse ayimmate gashshootu dannunna keeru ijaarsi hajubba uurrinshu komite shiqqino xa'mo aana amaalantanninna buuxxanni keeshshite amaalete minira murote hedo shiqishshinota xawisino. Amaalete mini ayimmate gashshootu dannunna keeru ijaarsi uurrinshu komite shiqishshino murote hedo aana xa'mo bayiriidi seeri garinni shiqqinota ikkase Ifediri bayiriidi seeri quwa 52 xirribba 2 qoqqowubba tantanantannohu dagate ofollo afuu ayimmatenna fajjote aana xintamatenni ikkatenninna hattono quwa 42 woroonni ofoltino daga dagoomunna mannu aye yannarano uminsa qoqqowo xintirate qoosso noonsata gumulannohura daga dagoomunna mannu shiqishidhannota mittimma mittu qoqqowinni tantanamate xa'mo umisi kaayyo umisi mudhate qoosso biso ikkino gede bayiriidi seeri gumulshuwanni buuxa dandiinannita shiqqino murote hedonni xawinsoonni. Ledoteno mittu qoqqowinni tantanama gobboomu soorro harunsine hananfoonniha dimokiraasicha amanyootenna latishsha gutunni sufisiisate gobboomu dagoomu mittimma kaajjishatenni gobbankera hegeraamo keere buuxisiisatenna keeraancho federaalete amanyoote ijaarsate jawa horo noosita ikkase uurrinshu komite egensiisino. Gumuloteno amaalete mini Wolayittu, Gaamote, Goofu, Wodiidi Oomo, Geediote, Konsote zoonna hattono Deraashe, Amaaro, Burji, Alleenna Baaskeetto addi woradda daga dagoominna manni gutunni Wodiidi Itiyophiyu qoqqowo xintirate xa'mo bayiriidi seeri quwa 42 xirribba 3tenna amaalete mini wodho kiiro 4 2014 quwa 19 xirribba 2 garinni muro aate dandeessiissanno gede dagate maahoyye buuxa hasiissannohura hiittenne xiiwonni coicha ikkino garinni mereerima ikkino gobboomu doorshu boorde widoonni 3 agani giddo dagate huuro harinsanni gede dagate huuro gumi amaalete minira shiqanno gede hattono dagate huuro harinsho keeraancho dimokiraasittenna daganniha hala'lado beeqqo buuxisiisanno garinni gumulantanno gede massagaanonna ga'labbote bissa hasiissanno irko assitanno gede amaalete mini rooriidi huuronni gumulino. Wole widoonni Hadiyyu, Halaabu, Kambaata Xambaaro, Silxete, Guraagete zoonnanna Yemi addi woradi alba noohu Wodiidi daga dagoominna manni qoqqowira mittimmatenni sufannoha ikkanno. Odoo ETVnni afi'noommote. Dagoomu keerenna ga'labbo booreessitanno assootta ittisate baalanti bissa lammetenni loosa hasiissannota Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma keerunna ga'labbote biiro egensiissu. Sidaamunna Oromote qoqqowi ledo danna xaaddanni woraddanni filantino hajo la'annonsa bissa leeltinowa 2014 maaru diri loosu jeefishshi mixonna 2015 maaru diri loosu mixo aana hasaawa assinoonni. Teshaale Tunishuura odoo noosi. Duuchante latishshu loossara keerunna ga'labbo balaxo yinanni hajooti. Sidaamunna Oromote qoqqowira danna xaaddanno olluubba teessaano mereero yanna yanna agarte ka'anno gaancenna keere huntanno assoota daganna mootimma halammetenni jawaatte loossanni keeshshitino. Tennerano 2014 maarto diri keerunna ga'labbote aana loonsoonni loosi gumulonna 2015 maarote dirira loosate mixi'noonni illachi aana hajo la'annonsa bissa ledo Hawaasi quchumi giddo hasaawa assini yannara Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma keerunna ga'labbote biiro sooreessi kalaa Alemaayo Ximootoosihu keeru hajo daafira duuchante dagoomu bissa halamme xa'manno yino. ችግሮቹን በውይይት መፍታት እየቻልን የሰው ህይወት እንዲጠፋ ምክንያት የሆንንበትን ጊዜ ስናስታውስ እጅግ በጣም ለሲዳማና ለኦሮሞ አጸያፊ ጊዜያቶችን እንዴት በአንድነት ማረም እንደቻልን ለሌሎችም ምሳሌ የሚሆን ጉዳይ ነው። ሌላኛው በሻላና በሐዋሳ ዙሪያ አካባቢ የነበረው ግጭት በትናንሽ መሬት ግጭት በተነሳ በርካታ አባቶች ህይወታቸውን ያጡበት Qarrubba hasaawunni tira dandiine hee'nenni mannu lubbo ba"ate korkaata ikkinummo yanna qaangeemmo wote lowo lowo geeshsha Sidaamahonna Oromote bushanna giwissanno yanna sayisa dandiinoommota qaagate dandiineemmo. Iseno busha lawishsha ikkite sa'ino. Shaallanna Hawaasi qooxeessira ka'anno gaance shiimmaadda baatto gibbonni haammata annuwinke lubbo ba'ino. Hattenne yannara marro qolle loonsoommohunni sa'u 2 dirra giddo mitte mitiimmano kalaqantukkinni sa'ino. Mite mite qooxeessubbara addi addi uurrinshubba widoonni ka'anno gaance muli barri giddo tirreemmo hajo ikkaseno xawisate baxeemmo. Sa'u yannubbara Oromotenna Sidaamu daga mereero danna xaaddanno qooxeessubbara shiimmaadda gibbo kalaqante sa'ino. Tenne gibbo ki'ne jawaantenni lamente roduuwu daga mereero sa'e sa'e ka'anno gibbo hasaawa assine hiittenne qarqartora gibbo ka'anno yine bande loonsoommo loosinni dayino gumi daafira ki'nera afamishsha unammora qixxeessinoommo bareeti tini bare. እናቶች እየተፈናቀሉ አይደሉም? ወጣት እየሞተ አይደለም? አጋጭቶ ለመግባት ለሚፈልግ ጠላት ደግሞ ምቹ ሁኔታ አልፈጠርንም። Oromote qoqqowi Aliyye Arsi zoonehu qaru gashshaanchi kalaa Ahimedi Hajiwi widoonni Sidaamu daga hundinni kayisse roduuwa ilama ikkansanni dannaho giwansiisse uminsa horo afirate yite keere booreessate sharrantanno bissa noota anfe lamunku qoqqowi halammenna amaalama kaajjite suffanno gede qeechanke fulle loonseemmo yino. ያው ባለፈው አመት ትናንሽ ግጭቶች ነበር ሲዳማና ኦሮሚያ መካከል። ይሄ ግጭት በእናንተ ብርታት በእናንተ ጥንካሬ ኦሮሞና ሲዳማ ከዚህ በፊትም አብሮ ሲኖሩ ነበር፣ ተዋልዶ ነበር። የአንድ ብሔር ግንድ ስለሆን ይሄ ግጭት መፈጠር የለበትም፣ ይሄ ግጭት ማቆም አለብን ብለን Roorimankanni Sidaamunna Oromote daga seeda yannanni roduuwanna mundeetenni xaaddanno dagaati. Tenne daga mereero shiimmaadda gibbo ka'annota diinu afe mereeroho eatenni tenne gibbo korkaata assire lamenta roduuwa daga babbadanni keeshshino. Konni ka'a tini di''ikkitanno. Tennerano murci'ne loonseemmo. የኦሮሞና ሲዳማ ተብሎ ግጭት የሚፈጠረውን ስላቆማችሁ ሊያመሰግናቸው ይፈልጋለሁ። Sa'e sa'e ka'anno gaancenna sumuu yaa hoogate hedo gobbate geerrinna amma'note annuwi massagaano yanna uyite tirtannotanna ye'e yitannota buuxissino. Keereho keere Sidaamunna Oromiya mereero noo keere kawi albaanni ninke bansa ha'ne nanzabonna bansa mannu uulla aani fanaqqale baino manna konne uullate qolle mine minsiinse keere ikkanno gede assine woraamo mereero gorrine seera worroommo. Worroommo seeri hakku diigamanno ikki seeraati. Biri Aruse amaxxe dayino seeraati. Sidaamunna Aruse rodoo kushiiti. Xaa hakku roore mimito aani adhanno ballo baxo beetto mimito aani ilino seenne mimito aani ilino ledo allaal'anno ledo qaamanno ledo jil'anno ledo wil'anno mannaati. Kuni haweeti mimito shaannohu diina di''ikkino mitto rodooti haweeti. Konnira manna shiiwu Aruse budira manna shiiwu 200 guxxanno shiimanchu unsuramanno gede isira aantanno aante xibbe saada guxxitanno gede Aruseno hatto shiiru hatto ikkanno gede Aruse bidira higanno gede konne saansoommo ninke. Manna wonjalanya kawaa ka'aa aana uurrinannikki gede gashshootu poolise Oromiyu Sidaama shiiro Oromiyaa Sidaamira sonkanni gede Sidaamu Oromo shiiru Oromo usuramanno gede mayiraati ku'u heedhuno jilanno gede hakku waajjeenna keere ikkanno gede keeru maati mannaho mangistete keeru hafti ግለሰበት ሀፍተት ጅሮት alagayete manchu lubbo ba'ahu aana nibirete ba'ahu aana qooxeessaho daggaa mitiimma aana hasaambo yinayiti hasaambeno dangiti hailete hagiirsiisiyonke. Qaxxayate ninkeno annu hatto qabalete ollaaho murricha ikka amenneshinni hasiisaaricho awaasaanye woradda mule mule heedhaa daafira Miraabi Arsi zoone wondo woradinna kawaano hattoonni wondo gennetete woradi mule heedhaa daafira annu katamu quchumi giddo daa'ya menneshinni heeraarichi aana albano waga kaffalla dangoommo likkenni teoohu gambooshshu qole albillitte loonseemmo loosira lowo michoote kalaqeonke. Keeru olanto ikkite keerenna sumiimme abbate loossino bissarano addi addi afamishshu baraarsha uyineenna amanyootu jeefamino.